Ñamohu'ãmína ko historia de Adán, Eva y su familia. Adán ha Eva, peñeimahinamína umi sy ha túa mba'eichaitépa oiméne oñeangustia raka'e la imemby karia'y iguenoitéva ojejukáramo guare, en mano de su propio hermano. Qué tristeza nehypy'ũva nde raka'e. Péro ha'ekuéra ndojapói justicia por su propia mano oha'arõnte Ñandejára toakomodapa las cosas. Ha péva la iñimportanteve ñande jareko ahí en cuenta. Ko Génesis capítulo 4, 25 y 26 pengo he'i péicha, Adán ita'ýra jey hembirekógui ha ombohéra Set. Ha'e he'i, Tupã ome'ẽ chéve che ra'yrã Abel rekovia, ojuka va'ekue Caín. Set avei ita'ýra peteĩ ha ombohéra Enós. Upérõ yvyporakuéra oñepyrũ ohenói jey Ñandejárape. Ajépango iñimportánte ñapensami ñañemoĩmi ko Adán ha Eva sapatúre. Mba'eichaitépe opytáne hikuái la ikorasõ destrosádo pe oikuaávo pe ifamiliakuéra opu'ã hague ojuehe. Ha ko'ág̃a ha'ekuéra oha'arõnte Ñandejára tojapo hustísia. Ha péva la ñande ñañeha'ãrã ñaaprende avei. Ani jajapose ñande la hustísia por nuestra propia mano. Por qué? Pórke upéicha ñandénte jaikéta akãrasýpe, jaikéta javoráipe ha upéi a la larga ñambyasýta la ñane rembiapo vaikue. Chéngo aguereko peteĩ ministerio la en la cárcel. Ha ahecha la heta la ñande rapicha la tuguyrakúre ojapo hendape'ỹ la heta mba'e ha ombyasy añete hikuái. Ha he'i, Ambyasy, ajavýngo raka'e. Ha oñakãity hikuái ha oñepyrũ osẽ upégui peteĩ kuña ha kuimba'e pyahuete. Ñandejárango ko'ápe jahecha a través de la historia de Adán ha Eva, ha'ekuéra oha'arõ. Ha Ñandejára omyengovia chupekuéra ome'ẽ chupe la ita'ýra ha imembykuéra rekoviarã ótro ího. Péro ome'ẽ chupe peteĩ niéto ave. Ha upéva upe família oñepyrũ oheka la Ñandejárape. Ha pépe oĩ la diferénsia hína ikatu hag̃uáicha ko yvy ape ári oho porãmbaite ñande. Káda día jaheka Ñandejárape ha ñaha'arõ ha'e tojapo ha'e oipotaháicha, anínte ñande ñandeapurávagui jajavy la tape ha upe ñañeakãjoso rire ñañepyrũ ñanerasẽ. Jajerovína Ñandejára tañanepytyvõ tajareko pe equilibrio ñaikotevẽva enterovete. Ñandejára tañanderovasa ko árape tajahasa porãite oñondivekuéra por la gracia y bendición de Dios.